El capitán recibió esta señal de socorro, actuó inmediatamente, ordenando al Carpathia poner rumbo al norte, hacia las últimas coordenadas conocidas del Titanic. Frente a ellos había 60 millas marinas de aguas gélidas, llenas de icebergs. El Titanic ya había recibido todas las advertencias. La calefacción, la iluminación y el agua caliente del barco fueron apagadas para que el motor pudiera usar más vapor y llegar más rápido al Titanic. Esa noche, la velocidad de navegación aumentó de 14 nudos máximos a 17 nudos, superando enormemente sus límites. Mientras tanto, la tripulación e incluso los pasajeros a bordo se preparaban para lo inimaginable. Las enfermeras y el personal convirtieron los comedores y áreas sociales en zonas médicas temporales, mientras otros preparaban mantas, bebidas calientes y todas las provisiones térmicas que pudieran proporcionar. Todos se unieron en una misión: rescatar a los sobrevivientes del Titanic antes de que